Tanto lo posso dare riuscita Ah ziii se lo fate veramente un gran culo di puttana Voler f*** a me UUUUUU 29 UUUUUU 31 Si vola Ma ragazzi lo sentite anche voi? Si sto rosica con un gran culo di puttana Io veramente porco SCHIOUP SCHIOUP Ma che c***o Volete? Ma allevatevi dai coglioni Cioè vi sto sterminando E ancora venite a rompermi i coglioni Ehi creeperino Te faccio cascare questo addosso che succia E le Oh no mi sa che io ho fatto una scaletta Porca p***a Ma se deve vedere il codino regà Perché regà se sto così e parlo Pare che paro stupido guarda Paro stupido così Si deve vedere il codino Ezz se rifai il codino Regà PG8 Mi piace questo gioco Ma fratello ma tu sei pazzo Ale? Siria Ale? Ma... It's time to shine Vattene a piglia Vattela Ti manco anche... Ti man... Manco Aleia ma non so scrivere Non so... So tipo stupido Vai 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 Collateral No dai Dai Ma dai ma stavo insultando Oh bono Allora aspetta E poi un po' sulle casse Le cose le cambierò Io prima che loro mi cambino Il diavolo prima era un angelo Oh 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 Io faccio un altro show Oh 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 Ma si iria col sto droga Oh double Double the pistola Triple A Eh greve raga man of the match Ma il microfono che hai tu che è il Rode NT no che è un microfono a condensatore E ha il sensore da qui no Ma perchè cazzo ci parli così Dentro Perchè Lo senti che si sente una merda Lo senti che si sente una merda Perchè non ci parli dentro Così eh Che schianto Vabbè Io c'ho un tempismo che veramente Vabbè Niente Abbiamo un talento Vabbè Ah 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 Poi so io Eeeh dai E prende entro così Parallelo al terreno Così Così dentro il monitor Posso usare Foto dei loro figli? Forse è troppo Ma mi dissocio Ma che sto sentì Ma stai lontano da me Saremo i più forti Arriveremo per primi E faremo al culo a tutti quanti Ogni proiettile sparato Sarà nostro alleato Il vento girerà Dal nostro favore E tutti i nemici Piangeranno ai nostri piedi Senza piagne E io Io sono CiccioGamer89 E sono il capobranco dei miei paguri E sconfiggeremo tutti Faremo fuori ogni singolo nemico Caderno a tutti Nostri piedi Grazie a tutti.